Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Isaiah a ngan 25 a hme 6 in 10 tiang. Hi Zion Tlang cungah hin ralkapbu Pathian nih vawleicung miphun vialte caah rawldanghnak a timh lai. Cu rawldanghnak cu rawl thaw bik le zu thaw bik in a timh lai. Miphun vialte cungah minmei bangin a zammi ngaihchiatnak kha a ṭianter lai. Bawipa nih thihnak cu zungzal ca in a hrawh lai. Mi vialte cu an mitthli a hnawh hna lai i a miphun nih vawleicung khuazakip ah zawmhtaihnak an inmi kha a lakpiak hna lai. Hi bia cu Bawipa hrimhrim nih a chimmi bia a si. Cu bantukin thil a hung si tikah mi kip nih an i thawh lai i, Amah cu kan Pathian a si, amah cu kan i bochan i a kan chuah. Amah cu Bawipa a si, amah cu kan i bochan i a kan khamh caah atu cu lunglawm in kan um i kan tha a nuam, an ti lai. Bawipa nih Zion Tlang cu a huhphenh lai, sihmanhsehlaw capawl kha nawncek chungah an lamhchih bantukin Moab cu vawlei ah lamhchih a si lai. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Matthai a ngan 15 a hme 29 in 37 tiang. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Galilee rili kam hrawngah khan aa chawk. Tlang cungah a kai i a ṭhu. Mi tampi a sinah cun an ra i kebei le mitcaw le kutzeng le a holh kho lomi hna le mizaw dang tampi kha an ratpi hna i a kehram ah khan an chiah hna i a damter hna. A holh kho lomi an holh khawh le a zengmi an dam le kebeimi an kal khawh le mitcawmi nih khua an hmuh ṭhan kha a hmuh hna tikah mizapi cu an khuaruah a har i Israel Pathian kha an thangṭhat. Jesuh nih a zultu hna kha a auh hna i, Hi mi hna hi kan sinah ni thum an um cang i atu cu rawl ei awk an ngei ti lo i ka zaang an fak ngaingai. Rawl loin annih tlunter cu ka duh lo. Lampi ah an va buhri sual lai, tiah a ti. A zultu nih cun an thawh i, Hi ramcar ah hin zeitindah minung hi zat pek awk rawl cu kan hmuh khawh lai, an ti. Jesuh nih cun, Changreu zeizat dah nan ngeih? tiah a hal hna i, Hlum sarih le nga hme tete tlawmte, tiah an leh. Cucaah Jesuh nih mizapi cu vawlei ah khan a ṭhutter hna. Cun changreu hlum sarih le nga kha aa lak hna i Pathian sinah thla a cam i a cheu hna i a zultu kha a pek hna i a zultu nih mizapi kha an pek hna. An dihlak in an ei i an khim. A zultu pawl nih khan a ṭilṭawt sei sarih an khawmh. Khrih thawngṭha bia a si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Maw Mary, Pathian rian na khat i Bawipa cu nangmah he a um. Nang cu ni vialte lakah chuak ngan sung chung zongah sual chuah mu. Mithiang Mary thian nu kan sual ka tu le kan thi lai caan ah thla kan campiak tu. Amen. Bawipa Pathian, nihin na fale nih thawngṭha bia kan i hrawm tikah a chimreltu na salpa zong na Thiang Thlarau in khan lam na hruai i anih a duhnak bantuk si loin khan nangmah duhnak bantukin khan a phuang thiamtu a si khawh nakhnga a hmur a ka a leidang hi thluachuah rin pe hram ko law. Cun a ngaitu na fale hna zong ṭha tein an theih khawh nakhnga le an i cinken khawh nakhnga le an nunpi khawh nakhnga caah na Thiang Thlarau in lam rak hruai ko hna tiah kan Bawipa Khrih kan in hal. Amen. Pa le Pa le Thiang Thlarau in Amen. Dawtmi u le nau hna, nihin cu hi Advent tu zarhkhatnak chung i cawn thum ni kan phan ṭhan cang. RVA in Thlarau rawl a kawltu u le nau vialte hna, Bawipa pekmi ni sunglawi ni ah hin Bawi Jesuh nih a kan pekmi thlarau rawl hrawmh kan duh ko hna. Minung cu pum he thlarau he aa komhmi kan si caah pumsa caah kan ṭuan kan kawl a herh bantukin kan thlarau rawl zong kawl pah ve u sih tiah kan sawm hna. Nihin kan relmi thawngṭha bia chungah mi tampi nih pumsa damnak ca le thlarau rawl kawl in pumsa rawl hmanh kawl loin nithum chung Bawipa an kawl an zulh ti kan hmuh kho. Mitcaw kebei khual mi nih damnak an hmuh. Thlarau rawl duh ah pumsa rawl ei loin Bawipa a kawlmi hna minung thongli hrawng cu a zaang an fak tuk i ei awk khim tein a pek hna. Kannih zong vawlei thilri le duhfah hakkauhnak vialte kaltak in thlarau rawl le amah duhnak kan kawl ahcun usa kan pek ahcun vawlei taksa in kan herhmi zong kan hal lo zongah a kan pek ko lai. Thlarau thilrit retheimi vialte a zaangfahtu Jesuh Khrih bantukin thlarau tlau a kawlmi mithiang Francis Xavier a puai ni zong nihin ah bupi nih a kan tuahpiak. Hi ni ah hin kannih nih mithiang Francis Xavier a nuncan ziaza zong kha i zoh usih. Amah cu Portuguese rammi missionary a si. Asia rammi Japan, Tuluk, Malaysia, India ram ah mi tampi Jesuh Khrih hnuzulhtertu, Jesuh Khrih lungthin kengtu tatana piuh mithiang a si. Nihin thawngṭha nih thlarau rawl a kawltu le a hmutu si awkah lawng si loin thlarau rawl a pe khotu, a zamtu missionary si awkah a kan duhpiak. Kan vialte zong nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih mizapi hna thlarau rawl a kawlmi a zaangfah hna bantukin khan kannih zong nih thlarau rawl a ngei lomi thlarau rawl ṭammi zaangfah thiammi si i zuam ve usih. Mithiang Francis Xavier bantukin khan vawleicung khuazakip ah kan kal khawh lo hmanh ah mithiang hna bantukin khan kan umnak, kan kalnak, kan phanhnak kip in khan Bawipa a thawngṭha bia kha tette khaan in khan hi thlarau rawl a ṭammi vialte hna sinah rawl a chaantu cucun kanmah zong nih thlarau rawl a kawl zungzalmi Bawipa Jesuh Khrih ah thlarau nunnak caah thazaang a kawl zungzalmi missionary si ve ko ah zuam a si ti hi nina forh kan duh hna. Tucaan cu halmi tete zaihla sung daw kan ngaihnak caan a si rih lai. Dawtu le zawnruattu taktak hi cu vawlei ah an um kho lo. Hringtu nu le pa le u le nau hmanh dawtu taktak an um lo. Kan pum cheu a simi nu le pa hmanh dawtu taktak an um lo. Dawtu le zawnruattu taktak hi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Dawt khawh lo caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Hnu kan chit caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Kan philh lio caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Kan sual le kan palh bang le um siang lo tu Bawi Jesuh Khrih a si. Dawtu le zawnruattu taktak hi cu vawlei ah an um kho lo. Hawikom ṭha hawi le fa kan timi le inn le pa rual le chan zong phunkhat le hramkhat u le nau hna zong dawtu taktak an um lo. Dawtu le zawnruattu taktak hi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Dawt khawh lo caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Kan chim caan zong ah daw zungzaltu. khawh caan lawngah dawtu, pek khawh caan lawngah petu. Sifah le harsatnak kan ton caan ah hnuchit in an kan zamtak. Dawtu le zawnruattu taktak hi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Dawt khawh lo caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Hmun kan chim caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Kan philh lio caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Kan sual le kan palh bang le siang lo tu Bawi Jesuh Khrih a si. Dawt khawh lo caan zong ah daw zungzaltu, kan philh lio caan zong ah daw zungzaltu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Kan sual le kan palh bang le siang lo tu Bawi Jesuh Khrih a si. Chungkhar kong he pehtlai in kan chimnak caan a si lai. Nau hrin khamnak, contraception, naupawi khamnak timi cu nupa sinak ah fapawi lo dingin ninglam phunphun in hlankan i khamnak a si. Nau inn hrolh hmannak, condom hmannak, sii dinnak hna in naupawi an i khamh ṭheo tawn. Hi bantuk kokek phungning ralchanh in naupawi i khamhnak cu sual ngan tuah a si. 1980 kum khat kum ah chuahmi Familiaris Consortio cathluan ah Pope John Paul II nih naupawi khamhnak cu lehthah ṭhitumnak ah aa telmi fanu fapa hrinpiaknak kha a ralchanh tiah Pope Paul a paruknak nih Pope Paul a palinak i cawnpiaknak kha a fehter ṭhan. Cuti nau hrawhnak, naupawi khamnak hna cu Pathian duhnak he aa ralchanh caah sual ngan tuah a si. Lehthah cangmi nuva pahnih nih fale hrinpiaknak cu Pathian i sernak rian kha a bawmhmi a si. Genesis a ngan pakhat a hme 28 ah tefa tampi hring hna u. Onan cu fapawi lo dingin a ci kha pingpang ah a chuahter caah Pathian nih amah kha a thah. Bupi cawnpiaknak ningin lehthahnak sacrament ah pakhat le pakhat i dawt vevenak, fanu fapa hrinpiaknak tiin tinhnak ningin a hmuh lai ti a si. Cucaah tangka chawva khon rih duh ah zalong tein nuamh duh rih ruangah fate lak rih loin naupawi lo ding i khamhnak cu sual ngan tuah a si. Asinain nupi le va ah pakhatkhat tlamtlin lo ruangah fa an ngeih khawh lo ahcun cunglei langhtermi tinhnak pahnih lakah fate hrinpiaknak timi kha a tlolh caah a sual tiah siseh, lehthahnak a awng lo tiah siseh kan ti kho lo. Naupawi khamnak he pehtlai in a baunak a um. 1930 kum ah Siilei thiamsang pahnih Japan ram in Ogino le Australia ram in Kanaus nih an rak hmuhmi Natural Family Planning NFP kokek ning in innchungkhar milu suaisamnak tu cu bupi nih nawl a rak onh. Cuti a onhnak kong kha Pope John Paul II i Familiaris Consortio 32 ah kan hmuh. Hi phungnawl a onhnak zong cu kokek phungning he aa tluktlak caah a si. Hi tuahning ah nu hna fapawi khawhnak caan le fapawi khawh lo caan phunhnih a ummi ah hrambunhmi a si. Thlakhat ah voikhat fapawi khawh ding a serpiakmi ci a ṭilh caan a um i cu caan rikhiah kha nu le va pahnih hnatlaknak in nupa sinak hrialnak in fapawi lo dingah hmanmi tuahning a si. Cu tuahning cu ni thla relnak in tuahning zong an ti. Hi tuahning kha bupi nih nawl a awnhnak zong cu kokek phungning he aa ralchanh lonak, kaphnih in hrial le sumnak aa telnak, hrial caan a lonh hnu zongah an pahnih kaphnih in man ngeihter deuh in an i tlaihchan deuhnak, duhdawtnak ning a tharchuah ṭhannak tiin a theipar hna ruangah a si. Hi tuahning kha nawl awnh ko hmanhsehlaw a forhfial lo i innchungkhar kip nih hmannak nawl a pe fawn lo. Nu hna nih fa a pawi ahcun asiloah fa a hrin tikah Nunnak tiang ṭihnung a si khomi umtu ning a simi a dam lomi nu hna le sipuazi a har taktak i an hrin hngami fale hna kha pawkhim tein cawm khawh lo tiang an si i an fale minung tlamtling lo an si kho ti le a thih hmanh an thi kho timi umtu ning phun lawngah NFP tuah ning kha nawl a awnh. Hi konglam kha atu le atu nan rel bal, nan theih bal, nan ngai bal cio lai tiah ka zumh. Hawi hna nan theih bal rih lomi kha kan chimhmi hna a si lo. Nan hngalh cangmi thengte kha ralrin lo cun khor hmuh a si lo. Nunphung nan hrial khawh ding caah ralrin kan pek ṭhanmi hna a si. Hi kong ka chimnak zong hi miakpi thawng, bung thawng, meithal thawng pakhat te hmanh ring loin nifate minung nunnak a liammi a tam chin lengmang caah a si deuh. Mah pumsa i zuarnak i a ṭhatlonak ruangah nunnak tiang liamternak, mah le mah i thahnak, sivai dinnak, hri i awhnak, tichung zuannak, tlakrawh inn sangpi cungin zuan i thihnak, zawtnak a ngeimi hna le kumcang tar hna kha sivai chunh in thahnak siseh, ti le rawl pek loin siseh, caan a cut hlan ah thihternak, nau hrawhnak, hi thil hna cu aw thang loin minung tampi kha thihnak kua chungah kuatmi he aa lo. Minung kip nih mah nunnak, midang nunnak kha Pathian pekmi, Pathian ngeihmi a si tiah hmuhthiam in man ngeihter awk aa tlak ngaingaimi a si. Na min thiang cu upat si ko seh. Pathian a min thiang cu kan upat zungzal awk a si. A sunglawimi a min cu vanmi hna he kan thangṭhatṭi lai. Bawipa min ṭhawnnak le cungnung bikmi a min cu dong loin upat le thangṭhat a si zungzal lai. Bawipa cu a zungzal in kan lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in kan ngol lai lo, tiah Salm 34 a hme pakhat ah a ti. Upat awk a tlakmi a min thiang ṭhawnnak thawngin Bawipa cu kan duhherhmi thlacamnak in siseh, zei thil kan tuah paoh ah siseh, a min in si dih hna seh. A ṭhami nuncan ziaza in kan nuncan kan hmanmi cu Bawipa min conglawmh hi a si i cuticun kan nun tikah midang kha lam dingah kan hruai kan hmuhsak hna. Teinak kan hmuhnak cu a min ṭhawnnak thawng lawnglawng in a si. A min thiang nih lawmhnak le hnangamnak tling cu a kan pek. Kannih khamhnak kan hmuhnak le kan khamhnak hrampi cu a min ṭhawnnak in a si. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo, a ti. Lamkaltu a ngan pali a hme 12. Kan ral a simi Satan le a rianṭuannak vialte le kan mihring sinak nih a duhmi vialte kha Jesuh min in rak do hna u sih. Teinak cu Bawipa ta a si. Cungnung bik a min upat buin thangṭhat hna u sih. Hi ruangah hin a sannak bik hmun ah khin Pathian nih a cawi i min vialte lak i min cungnung bik kha a pek. Jesuh min upatnak caah cun vancung i a ummi vialte si hna seh, vawlei le vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bilh lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Amen. Filipi a ngan pahnih a hme pakuan 11. Bawipa cu tuukhal bang a ka vengtu a si. Ka herhmi thil vialte kha a ka pek dih. Aa dawhmi ramhring lakah a ka bawhter i dinhmun ti pawng ah a dawtnak in lam a ka hruai. Thazaang thar a ka pek, a hmaanmi lam lei ah khan a ka hruai. A muimi lam chung i kal hmanh ning law ka ṭih lai lo. Bawipa na thiangṭhunh le Bawipa cu tuukhal bang a ka vengtu a si. Ka herhmi thil vialte kha a ka pek dih. Aa dawhmi ramhring lak ah a ka bawhter i dinhmun ti pawngah a dawtnak in lam a ka hruai. Thazaang thar a ka pek, amah nih lam lei ah khan a ka hruai. A muimi lam chungin kal hmanh ning law ka ṭih lai lo. Bawipa na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih kan hna a ka ngamter. Na inn cu a zungzal, zungzal in kei ka inn a si lai. Ka ral hmaiah rawl na ka dang, ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam i a liam e ka Bawipa. Thazaang thar a ka pek, amah nih lam lei ah khan a ka hruai. A muimi lam chungin kal hmanh ning law ka ṭih lai lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.